baru pulang sekolah nih. Sabar. Oh, yang mana ya? Aku main aja. Oke guys, udah mau puasa ya. Maafin ya kalau ada salah. Baru mau vlog lagi, nah ya gitulah kan, padat kan. Madrasah sekolah SD, madrasah ngaji udah makanya nggak bisa. Buka puasa, minyak taraweh, minyak witir nih. Rumah mana lo? Hah? Dosen mau ngopian lah ya, Cak. Aku kan banyak berapa duit ada saya nggak 10.000 mah kan motor besi adi si Adiram. Kamu nggak jauh nggak ketemu pikir. Ya nanti kamu sekali lagi. Udah ya guys, aku mau nulis dulu. Kalau udah nulis nanti aku bikin vlog lagi. Bye.